Szczątki podbiły. Jezus kochane, te dziewczyny są straszne. Co tu nam pan Hamill napisał? I revisited these songs with affection and a degree of trepidation, old things. All of them have appeared on previous albums, as shown below. Just Good Friends is a complete reworking. Jestem ciekaw tylko, czy to się szybko zapali. Witam Państwa bardzo serdecznie. 1 listopada, środa. Witają Państwa Jan Gadomski i Tomasz Beksiński. Przygotowaliśmy dzisiaj dwie płyty. Peter Hammill pojawi się za chwilę. Wysłuchamy albumu The Love Songs, czyli Miłosne Pieśni, będącego zbiorem jego najwspanialszych utworów nagranych na nowo. I jest to taka idealna płyta na dzisiejszy dzień. Peter Hammill, Love Songs, 42 minuty 15 sekund i również album, który jest idealny na dzień dzisiejszy. Tony Banks, pianista grupy Genesis, jego pierwsza solowa płyta A Curious Feeling, opowiadająca o człowieku, który obiecał, że nigdy się nie zakocha. Przysiągł, że nigdy się nie zakocha, ale obietnicy nie dotrzymał i dlatego zupełnie stracił głowę, stracił pamięć i stracił kontakt z rzeczywistością. Tony Banks, A Curious Feelings, 27 minut 2 sekundy i 27 minut 25 sekund. Aby wczuć się w nastrój, przywołajmy muzę. Skontaktowaliśmy się już z tamtym światem. Duchy już są. Możemy zaczynać. Jeśli znacie teraz moją historię, nie mówcie nic, nie chcę nic słyszeć. To może tylko przynieść mi ból. Być może pewnego dnia, zanim umrę, otworzę te drzwi. Być może będę płakał, ale jak na razie przyjdzie mi żyć w ciemności. Tony Banks, A Curious Feeling. Intrygujące uczucie. Czas na ostatni spacer po wodzie. Zbliża się już północ. Za uwagę serdecznie dziękuję Państwu Jan Gadomski i Tomasz Beksiński. Nasze znicze się powoli dopalają. Wybaczamy, zapominając razem z siostrzyczkami miłosierdzia. Do usłyszenia. Miłosne pieśni, The Love Songs. Piosenki muzyczne znicze. Peter Hammill. Wydaje mi się, że każdy z nas, każda z nas, my wszyscy ma kogoś, przynajmniej jedną taką osobę, której taki muzyczny znicz mogłaby zapalić. Szybko tytuły przypomnę i przejdziemy do tekstów. Been alone so long, od tak dawna jestem sam. Ophelia, Ophelia, again, jeszcze raz. If I could, gdybym...